Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou da re. Asai May tarik 6 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Guwahati, May tarik 5. Association for Democratic Reforms theilayna asai luan kum 2026 Assam Assembly election khou kukanmei MLAs 21 hei criminal case naimei nunc e. Mi lungc khou tei 19 MLAs hei serious charges khou bammei e. Mi lungc khou tei BJP rui 82 seats ngam kanmei khou tei MLA chanei tei criminal case naimei e. Congress rui 19 MLAs kumei khou tei chakiu MLAs tei criminal case nai e. AIUDF tuang MLAs kanei ni criminal case naimei e kumna Trinamool Congress MLA akhat ni criminal case nai muay e. Serious offences khou BJP MLA chanei, Congress MLA ni chanei kumna AIUDF MLA kanei kukanmei tei kaneimei na serious offences naimei e. Criminal case naimei MLA nunc pang khou tei ganv thumh tei attempt to murder case naimei e kumna ganv nei rui crimes against women naimei e. Imphal, May tarik 8. Manipur tuang Chief Minister phungloumei late Rishang Keishing now Khathingla Keishing rui kandih panty ngalou kanmei khou Rahul Gandhi, Leader of the Opposition, Lok Sabha rui condolence message tiguang kan the. Rishang Keishing na Victor Keishing rui kapui ma kanmei khou lat how sa kanmei khou Rahul Gandhi tuang condolence message tei pa palou kan e. Rahul Gandhi rui former CM Rishang Keishing ta ding nchamna machuang guang kanmei pui e twna sa kan e. Katuang panty khang ta ningtowna bam puni twna sa kan e khatni kaikhutmei nunc tuang lung kabiumei khou tei kadam laalou bam e twna sa kan e. Tamenglong, May tarik 5. Samuel Jendai tuang workers khatni supporters guay rui Sikinu Inn Tamenglong headquarters khou consultative meeting tatkei kan the. Consultative meeting tei Samuel Jendai workers guay rui guang kariuna guang nimei kum 2027 assembly election khang tabui bui taanv taanc kahow khang kage nai cho twmei tei chambui nchamh kan tuang e. Meeting khou tei social worker, block tuang leaders khatni nam tuang leaders azuh rui guanglou kan e. Leaders guang kazauhlou kanmei pang khou tei PH Phungan, DCC President, Dichun Kamei, BCC President, Lungsang Gaypanmei, social leader, AG Jonah, social leader khatni nam nam tuang leaders azuh rui guang kazauhlou gei kan e. Kolkata, May tarik 5. Trinamool Congress rui West Bengal Assembly election khou zausi kanmei tang Chief Minister Mamata Banerjee rui Governor khou resignation tii ni tuang ramh e twna sa kan the. Khatni INDIA bloc ta ni tanthau nimei lat bam sa kan e. Trinamool Congress ngam makmei hei zausimei ramh e, kaniw khang public mandates nai tuang de kumna election result hei public mandate seilayna pat mak ge twna sa kan e. Election result khou guang tang makmei nai the, kalam thu vote howmei nai the twna sa kan e. Kaling khou swna thu aniu zausi mak ge, tabui zaeng rui resign sw bam nina cho twna sa kan e. Election result pat kanmei tang INDIA bloc leaders nunc rui call sw guang bam the. INDIA bloc leaders Sonia Gandhi, Rahul Gandhi, Arvind Kejriwal, Akhilesh Yadav khatni Hemant Soren rui call sw guangna support swmei lat salou the twna sa kan e. Dimapur, May tarik 5. United Naga Council rui Southern Nagalim, Naga inhabited district nunc khou nummei nunc rui kungmei tiilou bam the twna sa kan e. UNC tuang statement tei Naga Hoho, Global Naga Forums, Naga Mothers Association, Eastern Nagaland People's Organisation, Naga Students Federation, Eastern Naga Students Federation khatni Naga Students Organisation ta address swna sa kan tuang e. UNC tuang statement khou tei Ukhrul, Chandel, Tamenglong khatni Senapati district khou kungmei ariu bam the twna sa kan e. UNC theilayna situation hei civic order khou guang tang makmei na ramh the, mi hei kau pat makmei ri hei Suspension of Operation framework bang khou bammei bansin sinmei nunc rui tatkeina bam the kumna mi pang khou tei Assam Rifle tuang section asa kazauh bam the twna sa kan e. Naga communities nunc ta kaniw rui kahawmei makmei taanv titaan bam the khatni Nagamei nunc kaniw tuang homeland khou challenge mpeyna ariu bam the twna sa kan e. Mbuna Nagamei nunc tuang history khatni identity ta sw kalai khang sw bam the. Mi hei rui Nagamei tuang pupouc dau tuang ramv khatni huduan khou kabiumei tiilou nuhmei tuang mpeyna nai bam the twna sa kan e. Emmanuel Theological Seminary rui educational tour Kolkata thangc April tarik 22 khou rui May tarik 4 kum 2026 lungc khou gayna tatkeilou kan the. Tamenglong tingnai luan. Maliangbu tarik 6 kum 2026. Lauthuan tingrey nai e, kalan neih nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Maliangbu tarik 7 kum 2026. Lauthuan tingrey nai e, kalan tingzin neih nai e, zingbangc muang nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.